Aldo Pogoya silakan masuk. Siang ada suruh bapak. Kami mau datang mau berobat. Yang sakit siapa? Ada. Nanti bapak silakan ke ruangan umum sana ya. Kasih. Ya, sama. Selamat siang. Siang. Oke, atas nama Ricardo Hugo ya. Sini ada keluhan apa? Batu. Ya, Batu berdarah. Oke. Oke, dari sini saudara biasa merokok, minum minuman alkohol gitu biasa. Jadi kurangi. baik. Jadi seperti kurangi ini minuman soda lagi seperti Fanta, Sprite, makanan gorengan, seperti makanan yang keras itu nanti dikurangi. Baik. Oke. Resep ini bawa ke